иск Украины в Международный суд ООН – это только первый шаг к привлечению России к ответственности за преступления в аннексированном Крыму и на Донбассе. Об этом президент Петр Порошенко заявил во время встречи с представителем Украины в Международном суде в Гааге Еленой Зеркаль, главой МИД Павлом Климкиным, главой Минюста Павлом Петренко, генпрокурором Юрием Луценко и главой СБУ Василием Грицаком. Порошенко подчеркнул, что основная задача сейчас – вернуть контроль над границей. Ми чекаємо, що будуть прийняті відповідні заходи, які дозволять принаймні унеможливити нове постачання зброї, нове постачання терористів. Я впевнений в тому, що у нас подібні дії будуть визнані і засуджені Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй.